«Миян геройяс» — татшӧм нима уджтас кутас збыльмӧдны том йӧз политика регионса комитет да «Юрган» телеканал. Некымын тӧлысь ми кутам петкӧдлыны Комиысь боечьяслы сиӧм фильмъяс, кодъяс пырӧдчисны спецоперацияӧ. Найӧс позяс видзӧдны регионса быд муниципалитетын. Медводдза аддзысьлӧм вӧлі Сыктыв районса Визинын. Ныв-зонлы висьталісны Владимир Носовлӧн подвиг йылысь. Сійӧ чужис Чилимдін районса Мӧскашорын. Челядьдырсяньыс сійӧ кӧсйис йитны олӧмсӧ армиякӧд. Спецоперациялӧн медводдза лунсянь пырӧдчис медся чорыд тышъясӧ, та дырйи погибнитіс. Повтӧмлунысь сылы сетісны Россияса Геройлысь ним. Сегодня я хочу поклониться вам до земли за наших ребят. Ребят, которые встали на защиту нашей Родины, нашей малой Руси и сложили свои головы. Мы всех их помним наперечет, всех до единого. Слава нашим героям! Вечная им память и слава нашим героям живым! Слава нашей великой Родине! Та бӧрын чукӧртчӧмаяс юксисны фильм серти асланыс видзӧдласӧн, а нӧшта аддзысьлісны спецоперацияӧ пырӧдчысь Андрей Мухинкӧд, «Сарматлӧн» кӧзяинкӧд. Пон служитіс миян боечьяскӧд. Благодаря «Сармату» у нас не было, как я уже сказал, ни одного погибшего, и ни одна вражеская мина к нам в окоп не прилетела. В связи с чем он близко к нам разведку не подпускал. Когда подлетали квадрокоптеры, он поднимал голову и начинал смотреть вверх. Нӧшта том йӧзкӧд сёрнитісны военкоматын зільысьяс да сиктса аньяс, кодъяс отсалӧны фронтлы.